Iban-aɣ-id ass n larebɛa, 4 meɣres 2015, am wakken isefra i yewwi Muḥemmed Ben Ḥanafi ǧǧuǧgen u fkan-d isefra d imedyazen i yetteddun deg ubrid-is. Ayagi iban-d ilmend n yiwet n tegnit usmekti-ines akked tejmilt i s-yuɣalen zdat uẓekka-ines di taddart n At Sidi Ɛetman di tɣiwant n At Wasif i d-iḥḍer uselway-ines Mass Murad Reḥman. Tagnit-agi tuɣal am wayen icuban tafaska n tmedyazt, ladɣa zdat n la caméra n Berbère Télévision, imi mačči d yiwen neɣ sin i ɣ-d-yewwin asefru ɣef Muḥemmed Ben Ḥanafi. I taddart n Muḥemmed Ben Ḥanafi, kkren-d wid yettawin tamedyazt. Nemlal-d yiwen deg-sen, d aselway n taddart-agi-ni, i ɣ-d-yewwin asefru ɣef Muḥemmed Ben Ḥanafi. Ad s-id-nsel. Yuli-d usigna, iɣumm iṭij n tafrara, fell-aɣ iɣab wass. Allen ur ttwalint ara, leḥjab di tudrin merra iruḥ, itri inɛas. Imdanen ur fhimen ara d acu-t akk waya, yeǧǧa-yaɣ bu tissas. Ass n 3 di meɣres, lhemm iḥelles, ad yawi yiwen yitri. Yeggul yewwi yid-s, wi yekksen rrebg i yiles, iddem-it gar-aneɣ ur nuki. Tawla yeṭṭfen akal weḥd-s, deg-s i teqqes, d tamettant n Ben Ḥanafi. I tejmilt-agi, tella-d yiwet n tegnit usrusu n tmuqqinin ijeǧǧigen ɣef uẓekka-ines, uqbel ad d-yili wawal usmekti gar-asen wid i d-wwint tafat akked tiziri i iqedcen d iseggasen d Muḥemmed Ben Ḥanafi, ad t-irḥem Rebbi. Ḥanafi, akken i d-yenna Dda Rabeḥ, d agerruj, d tamkarḍit akken i d-nniɣ zgellin, neɣ d tamedlist i ɣ-iruḥen. Aṭas i yewwi yid-s, ahat yewwi akter n wayen i ɣ-d-yeǧǧa. Ba, nekkni s teqcicin tullas n Dda Ḥanafi, d netta i ɣ-d-irebban, yefka-yaɣ une bonne éducation. Ama ahat imawlan-nneɣ ur ɣ-rebban ara amek i ɣ-irebba netta, yesseḥfeḍ-aneɣ les valeurs de la société kabyle, surtout di l'émission Fi Yiri Lkanun, am akken i d tawacult, la maman, les filles, toujours tella lehna, toujours yella lferḥ, ulac imenɣi, xas yella ciṭuḥ imenɣi. Ɣef annect-a dans des émissions, Ben Ḥanafi yesɛedday des messages, yesɛedday des messages pour la société kabyle, bac ad thenni, bac ad tmenneɛ, yettweṣṣi ilmeẓyen ar lxedma n wakal, ar wayen yelhan. S kra n win i d-rzan ass-agi ddaw Tleṭṭaṭ, ddaw idurar n Ǧerǧer, ahat yecfa ula ɣef xerṣum f yiwen umeslay neɣ ɣef yiwen usefru yenna-t-id Ben Ḥanafi. Nusa-d ass-agi ad nesṭerḥem kan f ṛṛuḥ-is. Nusa-d bac ad d-nini belli Ben Ḥanafi ayen iqdec d wayen ixdem ur t-nettu ara, ur t-ntettu ara. Nessaram ad s-nheggi leqdic ameqqran, ncallah anebdu-yagi. Ar tikwal testeqsayeḍ ɣef lecɣal, ad testeqsiḍ une fois, mais ur tettɛawad ara la deuxième fois, ad yexdem kan akka. Wagi mačči d ccɣel-ik. C'est-à-dire, fhem iman-ik. Fhem iman-ik. Muḥemmed Ben Ḥanafi yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 4 meɣres 2012. Deg umecwar n tudert-is, yeqdec di tmedyazt akked tceqqufin umezgun di ṛṛadyu. Aṭas icennayen iwumi yefka isefra i yuɣalen d tizlatin neɣ d tuɣac mucaɛen s waṭas. Mazal ad d-nuɣal s ttfaṣil ɣef tejmilt-agi di tedwilin i d-iteddun. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Sliman Ɛazem, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ala xaṭer mačči win d-yekkren iḍelli ad tfuh d gma-s agatur n wanibawen. Di lawan-nni, bac ad d-yecnu ffeɣ ay aẓar tamurt-iw. Ad d-yekcem ccerbiṭ ɣer ssuq ad tergigin akk medden. Sliman Ɛazem d-yennan ṣṣut yeffeɣ-d si Ɛedni. Wi d-iqsed? I d-iqsed d Saɛid Bulifa, axaṭer ulac Saɛid Bulifa, ad iruḥ Si Muḥ Umḥend akken iruḥ umezwaru. Ihi, grâce i Saɛid Bulifa, nufa-d cwiṭ isefra n Si Muḥ Umḥend, mačči d ayen ad yejmeɛ, Yernu asɣar Si Muḥ Umḥend, ur yezmir ara Bulifa ad yexdem wigad n ṣṣura, la révolution neɣ tigrawla, yexdem wigad yeǧǧigen d wigad lḥif. Yuker-d yiwen usefru Si Muḥ Umḥend, yuker-it-id Saɛid Bulifa, ur s-faqen ara Iṛumyen. Yiwet di Sidi Raced neɣ deg At Yiraten, yefka-yas Ṛebbi ṣṣifa d lefhama, ddmen argaz-is, nfan-t ɣer Ccam, expulsé ɣer la Syrie. Ihi, bac ad t-yaɣ yiwen ugumi, agumi wigad d-iddan d Fransa di lawan-nni. Yufa-tt-id Si Muḥ Umḥend la tettru. Acu kem-yuɣen? Tenna-yas argaz-iw expulsé-t ɣer Ccam, axaṭer ma ur d-nniɣ ara akka ur fehhmen ara asefru amek yella. Tenna-yas nekk ad d-qqaren ad kem-yaɣ yibki-agi. Ad s-yesɛu ṣṣifa. Asmi mazal u mazal, ncallah, ur d-iɣer ara. Ihi, inṭeq. Yenna-yas tɛerq-ik leṭfa n leqlam, a lqedd n leɛlam, a taɣzalt di tmurt n cciḥ. Ad tnaḍ deg yiḍ n ṭṭlam, Dehbiya n lekmam, s yiḍ ma d-nawi ttriḥ, ad ncewweq abrid ɣer Ccam, ɣer tmurt n Lislam, yir aqbayli ar d asen-irtiḥ, i wakken ad truḥ s argaz-is. Tɛerq-it leṭfa n leqlam, a lqedd n leɛlam, a taɣzalt di tmurt n cciḥ. Ad tnaḍ deg yiḍ n ṭṭlam, Dehbiya n lekmam, s yiḍ ma d-nawi ttriḥ, ad ncewweq abrid ɣer Ccam, ɣer tmurt n Lislam, yir aqbayli ar d asen-irtiḥ. Ad fell-as yeɛfu.